Luhapnet dan klik tombol like, subscribe, komen, dan di-share. Mau lihat eh? Itu amang disoro pehukum Samuel demokrasi masa halam suku hukum moda amangda jadi anak nasi amon dijulunami dijulun Tuhan ya sehat mau bawa maka saya sa hukum moda amangda oleh tema kamu mah abang godang obat sih. Membuat tua tidak bangun dia pas partikianon asa angkiat tapi dihami tua tapi dihami hasangapon asa bedamang ma gondang partapian di tua maksud sama lu tahu terus kemarin sama berarti sana jadi mau lihat mak anak si kopi dah buat tua sedamang si sari tua asa marsio lobo kita kamu mah baru nami meminta godang asa perjuru mah kamu roh masuk ke Tuhan atau waktu ini abang pati nami ento mahani sokna mangulubi bersobba tu juluni ulu nami ay mo sa mangguta sobbay ihami
Jadi pada tema lumobima di hamur raja di hamur nami di bagasan partikianon di naung sahat sobamuna tuhami raja di hula-hula muna asa sahat akan nauli sahat akan nadingkan amang pati nami asa hulu bihami raja di pamurun nami bendamang magundang ulu-ulu. Di namar hula guru di paparan di damang na hupadu-padu kami di atas partikianon adorang di golun damangon udang do akapoda di pasahaton di tonga-tonga nami lumobi ma tuaka pinoparna anggiat mainon marhitainon dapat dihami akaparulon nadingkan di paparan di damangon anak tujulan nyari asa marhitai songon gatini abdung nami asa baik damang jo dihabis nobas adong hatani si tua-tua namandok dan tartangisorina tumagon ni ronggoson dan tartangison alai tumago mati nortoro jadi hinamang ko ni tortortate asa tagohi hamang pati nami ita humual tiyon na iba kepanuhatan padamang madihami si tiyo-tiyo las paduma tuhasahatan